Ntsia na, khub no na, kwv tij na, ntsia xyoo no li cas na. Vim ntau zoo heev na. Qhov tsis ntau tsis hais na kwv tij, yog ntau tiag tiag lauj, raug kub kiag lauj, yog ntau zoo tiag tiag lauj. Ntau tiag tiag na kwv tij na. Ntau zoo tiag tiag lauj ob tug nyuj no. Leej twg nyiam kuj tuaj nug tau thiab na. Nyob Pham Maus xwb thiab na yog koj nyuj na. Ntxim ntau xwb xwb na kwv tij na. Tseem xav tswv yim lawm xwb. Tus daj pav kub tau tsoo yim na kwv tij na. Leej twg nyiam tuaj nug tau thiab na, tab sis tus nqi ntshe yog siab heev thiab na kwv tij na. Tau tej ntxim thiab na. Kawg tus dub ntsoos li na. Nrau zoo tas zog na kwv tij na. Nrau zoo tiag tiag, nyob nyob nthe rov qab nrau kiag ib teg, rau kiag ib teg thiab na. Yuav tej yuav li no xwb na. Ua rau tej tus dub yuav tawm li na. Ua rau sab tas, sab pob ntseg sab tam no. Koj saib qhov dub nciab ntawm sab lub xub qwb xwb kwv tij na. Khua sab thiab na lub no na. Tus dlub qeeg zog, tus dlub soob zog. Raug sab heev tus dub no na. Tus twg? Saib ntawm pob ntseg no kwv tij. Xub qwb to li, niam qhov dawb dawb no na.